Si kecil batuk, bersin, dan hidung meler tanpa demam. Itu gejala batuk pilek. Kemarin saat kumpul keluarga, si kecil terlihat sedikit lemas pas main. Hidungnya meler, batuk, tapi nggak demam. Aku langsung tahu itu batuk pilek. Gejala kayak gini memang sering muncul karena daya tahan tubuh si kecil belum kuat. Untungnya, sekarang aku selalu sedia OB kombi anak batuk pilek di rumah. Soalnya efektif redakan batuk pilek si kecil. Apalagi dengan rasa stroberi yang bikin no drama saat minum obat. Ibu nggak perlu panik, batuk pilek bisa diatasi. Yang penting tahu solusinya.